Asina ta ku fe ta bin for di tendementu i tendementu pa medio di e palabra di Kristu. Romanonan dies, diesshete. Bon dia, bon dia. Dios bendiciona cada un di boso cu ta scuchando. Ami ta Nairalyn Felicia y pa mi ta un gozo y un placer pa por comparti cu bo un bia mas e reflexion di dia. Pa awe e titulo di nos reflexion ta Ora cu Dios yama. I e versíkulo ku nos ta bai reflekshoná awe riba dje ta keda hañá den e buki di Juan, kapítulo diesinku, versíkulo sinku. Ami ta e mata di wendrùif, boso ta e ramanan. Esun ku keda den mi i ami den dje, esei ta duna hopi fruta. Pasobra separá di mi, boso no por hasi nada. Dios tin un plan speshal pa bo. I nunka bo no mester tin miedu di bisa, Sí, Señor, lo mi hasié. Pasobra nunka nunka Dios no ta yama bo pa hasi algu i despues e ta laga bo sin yuda bo. Dios lo duna bo tur loke ku bo tin mester pa bo kumpli ku su yamada. Lo tin algun biaha ku bo ta sinti bo inadekuá, inkapasitá, ineduká òf indigno. Pero no lubidá ku Dios konosé bo kurason mas ku bo mes konosé bo mes. I Dios mes lo duna bo don, talento, pa bo bria pa su gloria. P'esei, nunka tene miedu ora ku Dios yama bo. Dios mes, e lo kapasitá bo, e lo yuda bo pasobra sin dje nada bo no por hasi. I ta p'esei, e versíkulo ku nos a reflekshoná awe riba dje ta bisa, Ami ta e mata di wendrùif, boso ta e ramanan. Esun ku keda den mi i ami den dje, esei ta duna hopi fruta, pasobra separá di mi boso no por hasi nada. Laga nos resa. Tata di amor, despues ku nos skucha bo bos papia ku nos awe meinta, Nos no tin pakiko di tambaliá mas. Nos lo bisa awe, Sí, Señor, atami aki, manda mi bai, kumpli ku bo plan den mi bida. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amèn. Asina ta ku fe ta bin for di tendementu i tendementu pa medio di e palabra di Kristu. Romanonan dies, dieshete. Bo a puntra bo mes pa hopi aña kon bo mester resa di manera ku Dios ta kontestá bo orashon? Bo ke sa kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku bo ta move e man di e Todopoderoso? Bo a pèrdè trabou kisas i bo ta pidiendo Dios pa habri e porta den bo bida pa un otro trabou? Bo tin mester di un kontesta riba orashon pa un situashon difísil? Reklamá ku fe! E buki aki lo mustra bo kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku ta pone ku Dios no por keda sin reakshoná. Lo bo mira Dios move huntu ku bo den tur bo problemanan, e problemanan di mas grandi, i lo bo mira kon Dios lo trese solushonnan inesperá. Buska bo buki Reklamá ku Fe, skirbí pa Nairalyn Felicia.